and something, mi change my direction so nobody cyaan study mi. Yuh see, if mi used to walk a di side weh fi pass di cemetery, mi walk all di other direction, 'cause mi used to haffi pass a cemetery fi go up a mi live. Mi nah go inna Cemetery Lane, yuh know. But mi did haffi walk past deh so fi go up a mi live. Mi start go all di way round and come back round to di traffic light. And mi do dat route deh. Like, mi walk deh so today or 2 days. And next 2 days, mi tek all taxi. Mi nuh bother mek nobody study mi fi know when mi a pass or when mi nah pass. Because sometime, yuh know, if yuh deh a yuh yard, yuh know, nobody nuh know seh yuh deh a yuh yard, yuh know. Yuh all lock up yuh house and yuh all have yuh back door open. And nobody nuh know when yuh deh a yuh yard from when yuh nuh deh home. Don't mek nobody study unu, how unu a walk, weh unu a do. So if yuh did a do dis type a content, all tomorrow yuh just get up and yuh all